Oyentenan, nos teleoyentenan. Nos ta live tambe via Facebook. Pasobra nos tin bishita den studio. Yay! Anto mira, mira, na mi pone camera riba dje. Waratzi, Esei ta Philip, Philip saluda. Y Micaela, tele, saluda Micaela, saluda. Bon dia, bon dia. Con bai conta cu bo Micaela, by the way, uh, pa nos teleoyentenan, Micaela ta aki no como reina, pero pero representando e puerto di mas importante di Aruba, cu ta Aruba Airport Authority, cu ta e entrada E prome experiencia cu turistanan cu ta bin Aruba ta haya, ta sinti con dushi nos Aruba ta. Con bai Micaela? Con a bai Lisette. Bon, contento di wak bo. Tambe contento di wak bo. Bon dia, con bai cu tur ami radio oyente riba Facebook, tur hende cu ta bezig ta wak nos. Nos ta hopi bon danki y nos ta super mente excited pa trece Noticianan cu seguramente ta bay trece hopi entusiasmo den nos comunidad. Sigur cu si, sigur cu si. Aeropuerto ta agresivamente trahando pa adkeri mas buelonan, bo sa pa nos Arubianonan por disfruta di un dushi vakantie. Y awe, Philip por conta bo di esey, pero nos no ta bay riba esun di Philip. Pero awe Micaela, pa nos teleoyentenan, na mi pone na e general, pa nos teleoyentenan, Micaela tin un anuncio importante pa haci awe pasobra cu vakantie ta den porta. Sí, seguramente schoolvakantie ta na porta, faltando Ni un luna, mi lo bisa, nos no ta konta siman ki mas, dus No. por lo menos un luna mas. I tambe tin summer ku hopi di nos lokalnan ta gusta kuminsá plania nan vakansinan den e temporada aki, vooral si nan tin yu, dus e yu tambe ta ku vakansi. Dus Aruba Airport huntu ku nan airline partners ta sigui traha huntu pa nos por trese Destinonan nobo ku bo por bula direktamente ku ta trese mas fleksibilidat i e ta mas konviniente en bes di ku bo ta bula den diferente siudat. Dus ken no gusta bula direktamente? Direkto, korekto. Dus i un di e destinonan hopi popular den nos komunidat ta Colombia. Aktualmente Wingo ta bula di Aruba pa Medellin, Bogotá i Cali i awor nos ta trese e notisia Sumamente excited cu dos rutanan adicional cu ta Bocaramanga y Barranquilla. Eso! Aplauso pa nos mester aplauso, nos mester aplauso pa cos ei. Esei ta algo cu mi ta echt admira di boso team pasobra cu boso semper a percura pa Bo sa pa manera bo a bisa trese destinashonnan ku ta interesante pa ora ora mi mi stop esaki un rato ya no stop e nos pone esaki ya destinashonnan ku ta interesante pa nos ku kier bai fakansi boso ta trese mas serka mas aksesibel pa nos. Sí, sigur. I nos sa ku Colombia ta un destino hopi popular, e ta keda krese den e komunidat. Bo mesa Karol G ta na kaminda ke meta tur hende ke bai Colombia. Dus sí, dus nos ta kuminsá ku Bucaramanga ku ta bai kuminsá bula djeshete di yüni. Dus djeshete di yüni. Buelo direkto. Korekto, tur djaranson i djasabra. Wow, bon. Dus e ta un destino un poko diferente di loke nos ta asosiá Colombia kuné, ku ta un tiki mas Trankilo, pero seguramente si un persona of un famia ta buscando un un ciudad un tiki mas trankil pa relaha y cu ta gusta naturalesa, Bucaramanga ta esun cu nan tin cu bay descubri. Tin ciudadnan tiki cerca di Bucaramanga mane Barichara cu ta hopi conoci pa e cayanan colorido cu nan tin, dus e arquitectura eynan tambe ta hopi bunita. Nan tin un parke basta grandi ku yama Chica Chicamocha, tambe ku tin diferente eksperensia ku aktividat pa famia, pa e muchanan. Dus e ta un destino tòg wèl diferente, pero seguramente ku lo trese hopi entusiasmo den nos komunidat. Mi ta kompletamente di akuerdo ku bo. Manera mi tabata bisa bo, ami a bai Bucaramanga. Berdad ta cu no no pa turismo, pero ya, eynan bo ta probecha, nan tin e ciudad bieu di Bucaramanga cu ta masha bunita mes tambe. Y e brug cu nos tin akinan na Aruba, su replica ta na ayanan na Bucaramanga. Anto mi ta corda cu nos ta den taxi, anto nos ta pasando e brug, manera su man di drive in eynan. Anto e e taxista bisa nos cu e brug ey A base di, dus esei ta e modelo ku nan a usa pa traha aki na E Aruba. inspirashon. Aha, ke men pa bo wak ku, pasobra ta un kompania di Colombia traha e brug tambe. Anto e ora pa bo wak tòg ku tin un, bo sa un relashon, Konekshon. aha, un konekshon entre Aruba ku Bucaramanga. I personalmente ami a haya Bucaramanga hopi safe, trankilo, bunita, bon shopping. Tremendo mall. Ke men e ta un destinashon ku mi ta siguro ku ta bay bira masha popular. Sí, i seguramente dor ku e ta kuminsá djeshete di yüni, e ta right around the corner di e weekend di Dia di Tata, dus ya bo sa si bo no sa kiko pa regalá papi, esaki ta bo oportunidat pa regal'é Regalo un perfecto. weekend trip. Sí, sigur. Sí, pasobra Philip a bisa mi, e ta bayendo kada Sí, e weekend e ta ei. bayendo fin di yüli mi ke bai. Enton ora mi yu kumpra ticket pa mi ainda. Bon dia di tata ta den porta. Ke, Esei mes. eh, by the way, papiando, i ki tempo ticket sales ta kuminsá? Pasobra Philip e mes no ke Sí. puntra, pero mi ta puntra p'e. Dus ticket sales ta am na benta kaba online. Por bai riba Wingo su website Website. direktamente. Djis e prome buelo lo ta djeshete di yüni ku lo yega Aruba. I despues e ta sigui, e ta un ruta tòg wèl seasonal, dus e lo ta bulando pawo di yüni te ku den ougùstus, dus pa e temporada di summer, di schoolvakantie. Dus probechá awo ku tin un destinashon nobo pa konosé un tiki mas di Colombia. Di, esei ta Bucaramanga, pero Barranquilla ta uno ku ta mas popular ku danki na Shakira entre otro. Para mi ta kada biaha mi ta ranka e waya di mi headphone. Danki na Shakira ku ta originalmente di Barranquilla, el a hasié un destinashon popular. Konta nos di Barranquilla. Sí, dus Barranquilla ta sigui despues, dus nan ta kuminsá pa bula a nuebe di yüli, anto nan ta bai kuminsá bula tur djaweps i djadumingu. Dus ku wingo tambe. Dus Barranquilla mi ta kere ta manera Gisette a bisa e ta hopi konosí kaba ku Shakira pero tambe e ta konosí pa su famoso karnaval. Korekto. Dus anos ta gusta un ambiente di karnaval aki na Aruba dus esaki ta oportunidat tambe si en kaso bo bay konosé un otro kultura kon anan ta selebrá karnaval, nan energia, nan dushi kuminda. Ku nan tin nan empanadita, e local koffienan ku nan tin. Dus esaki ta bo oportunidat pa por bai diskubrí un destinashon nobo. Esei ta Barranquilla. I Wingo, bèrdat ta ku esei ta mi eksperensia, Wingo tin tremendo preis. E ta duna bo e opshonnan, no? Manera, por ehèmpel, bo ta bai un djaweps, bo ta bin bèk djadumingo, bo ta bai ku un backpack, anto bo ta haya E e e ticket na hopi bon prijs. Esei ta locual cu Wingo ta ta en berdad ta ofrece. Si, nan tin e flexibilidad, manera Gisette ta bisa, bo por bay either un un corto tiempo of tambe por bay un largo tiempo, dus e ta duna bo e opcion ni, dus E esaki ta bo chèns awoki, paso no ta tres destinashon so nos tin awo ku Wingo, sino sinku destinashon pa bo por konosé Colombia. Si. Dus ta Bogotá, Medellín, Bucaramanga, Barranquilla, I Cali. Cali. Cali ta p'e salsa, salsa caleña. Ke men ki dia bo ta bai, Philip? Dia 22 di juli. Awo mi ke bai tur dos. Awo mi ke bai Barranquilla tambe. Sí, sí, sí. Prome mi ta bai Bucaramanga, despues Barranquilla. Sí, claro. Sí. Mester probecha. A mi no a bai Barranquilla nunca, pero sí e ta den mi bucket list. E ta cuminsa pa relaha na Bucaramanga Sí. y despues e Correcto. ta sigui ora el a charge up pa den full e energia y ambiente di carnaval na Correcto. Barranquilla. Sí, mañana nos caba mi ta manda WhatsApp pa e e vuelo pa dia di tata. Aha, mand'e. Esei mi kier. Mand'e. Hopi great hom. Mi ta berdad mi ta admira boso hopi. Y por cierto pa nos teleoyentenan, nos radioyentenan, tur tur informacion cu bo mester bo ta haya riba airportaruba dot com. Tur, tur informacion. Ke men djeinan mes bo ta bo ta subi e website di airportaruba dot com. I e ta manda bo, ban bisa bo ke bai ku Wingo Barranquilla, e ta manda bo e link, e di unda ku bo tin ku bai search i book etc. Si ta dado kaso bo no sa e website di Wingo, no worry, airportaruba.com. Tur informashon. I tambe mi tin ku agregá ku riba nos website tambe tin e informashon di nos flight schedules ku nos ta post Pa kada luna tur e aerolinianan, dus no ku Wingo so, pero tur e aerolinianan ku tur e destinashonnan ku nos tin ku ta bula di Aruba, dus nos tine e riba ku por buska i sa ki dia i ki ora nan ta bula, pa asina kuminsá plania i reservá. Sí, korekto. I bèrdat ta ku bo sa hasié Airport Aruba a hasié hopi fásil pa nos ku buelonan direkto pa diferente destinashon den Sur Amerika tambe. Osea manera ami mi soño ta bai Peru. Bo ta comprende? Anto ayora bo tin Latam Airlines cu tambe ta bula directo pa Peru. Ke men. Plata. Si, dus e ta e ta hopi hopi great. Mi ta admira di berdad e trabou cu bo sta haciendo. Hopi hopi bon. Y bo mesa e programa ta semper na ordo ora cu tin update nan nobo djis message of email yega e ta na boso ordo. Pa asina nos comparti e informacion e ora cu pueblo di Aruba. Seguramente. Asina ta, cu pueblo di Aruba. Dus e ora pa dia di tata, ban, laga nos, laga nos, laga nos Ban, haga ban haci Philip. un, un recape. Si, laga Philip cu ta tata. Ami ta bai haya mi, mi pasaje, sa mi sa. Si, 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 si. Philip, invita tur e tatanan pa pidi como regalo. Ah? Wel, mi, mi mensahe pa tur e tatanan ta, ya boso sa kiko boso kier pa dia di tata, Bucaramanga of Barranquilla? No, Bucaramanga prome. Pero bo ke bai bo so of bo ke bai ku famia? Esei mi ta bai ku mi famia, klaro. Mi famia, mi ta bai ku mi. Of ku mi amigonan tambe. Dus ku mi primonan. Tambe por. Ai si. E ora si ta Barranquilla, e ora si ta Bucaramanga. No, great, great. Pues oyentenan e ta e regalo perfecto pa papa. Dia di tata ta na caminda y un biahe cu famia semper semper ta agradabel y e prijsnan cu Wingo ta ofrece pa diferente diferente budget ke men esey ta ideal pa dia di tata. Sí, seguramente. Dus sí, Gisette, masha masha danki, danki na tur radio oyente. Nos ta sumamente entusiasmá ku e dos ruta nobonan aki, dus Bocaramanga ku ta kuminsá djeshete di yüni i Barranquilla nuebe di yüli. Si tin mas informashon ku òf deseá sa e flight schedules òf pa reservá por bishitá libremente nos website airportaruba dòt com. Y nos ta keda pendiente pa e next one pa mas update pa nos comunidad. Sigur cu si. By the way, manda un saludo cordial pa Mary Joan pa mi. Biaha pasa el a bin bishita mi den studio. Ke men salude hopi pa mi. Y mi ta desea bo hopi exito. Den e endeavor nobo aki, abo tambe Philip, hopi hopi éxito y bo mesa nos ta partners ke men always welcome. Ok? Danki Lisa. Alright.